Hello guys, good morning, good morning. Non ke netum baha pen chevang thulo jo. Punu do, puta ne punu lo, lapen. Hello. Lahenlo jo, la Skap a-church lo, la Skap arong a-church lo, lapen non nelitum ke an kecho dam mi kedam bomlo non ahut. Lasi non nelitum an kecho dam mi abang ke church lo, hadak pen del do mati, hadak patumi nangpaklang mati di. Patumi abang ke netum tove an kecho an nangtonkoklo, laso video abang ke, lasi ko non abang ke puthot kaprek arni lo, pini second day. Nini lo, abang ke non ke adap porphai, time ke 9:50, be sirkep ra minute 50 apor si non netum an chodamlo. Lasi malom hadak an kecho dam an le ako chetong thulo nang don atum. Lapen jo puthot non abang neli ladak an kecho nangji adim a-place along nangle-etlo. Netum labangso arlo si non neli ludam. Then dak si netum an chobo, adim dun ne ave ne. Neli adim chelang lang don atum. Jo an kecho atum ta dopiklo don atum. Si asapso adim chonghong dun chet nanglang bon netum abang ke. Guys, non abang ke an kecho adim ta mane chetang chechot lang, aluhi dopik lang, lasi netum abang ke lomso chonghong chet ne. Si non abang ke la an kecho kechonghong ako la pandal arlo, church arlo abang nangpaklang thurong bo, la decoration lapen kosonson ma, lapen non labangso a-conference, mane pastorate halaso theme kopipi ma lahai abang le netum lang ponrong nang. A-theme abang nanglitum porhi-ik tha. Yo, decoration ta lang mesenlo. Lapen ladak la Skap amondoli atum aphan me chorolo. Non abang ke church chuti thu-etlo jo, padap adap aphrang baje 7 apor ladak a-church do-etlo, lasi non abang netum an chobo. A few moments later. Non abang asapso jo adim cholong dun chilo, netum ta pamu pen chonghong damlo, pandal arlo ta me nangtum aphan nangpaklanglo. Si malom an chotangdet abang le ako chetong thurong nang dei don atum ho. A few moments later. Lasi ne pok dengkranglo, lasi non ako netum baha chodam thupo don atum, pamu aphrang ke abang na. Si nanglitum tame non ke an ta chothailo bo kadokave ta, lasi neli aphrang nasi non dam bomlo. Anke non lang ta chinglu dam pon ke langhe ta dam ra pen nanglitum pen dei. Alanghe ta netum chini. Aling aling bro ta. Non abang ke langhe nang chiklang ne don atum, so watch the video till the end. Don atum, non abang netum puthot methang a-room along pen chevang thulo, netum baha along pen puthot chevang thu, netum abang ke jo. Themu ke thelang ban thai. So, non abang ke netum langhe kedam ne don atum, langhe dam la. Pon ta me netum alanghe ta chinine, first time lang labangso arong, dak la Skap amondoli along netum kevang. Weather ta jo, nanglitum ta theklonglo. A few moments later. Langhe do adim do mani. Mada ka langhe lo. Langroi ason ja he. Roi kali. Baltin. Lasi don atum, non netum abang langhe chinine tame pu, jo, pu-ik nangthanlo, ladak arong so lo. Lasi non netum abang langhe kedam ne. Lasi langhe dampo, lapen choi chok dam ne pia lo jo. Oi da, dam nang da. So, finally langhe tovar abang netum longlo. Labang ke sopho arong lo, sopho arong jo. Apen kechoi abang ke hedi, la epak vai jo. Patumi nelitum first kevang a-vlog hala Longsun along neli thanlo, nithom doji, lasi pini abang ke nini lo. Damvoi masi dia video abang klem hur chahai bon, dia tha don atum. Langhe nanglelo jo. Chek a-room jo, ingsampik, ingsampik an jo. First time lang kevang hedi. Lang lang am sinang ho. Lake. Bang asor ma nangtum? Lobang asor. Lobang asor ma, labang thom dolo. Chelang lo. To, to, to. Mo YouTube along chelang tha nanglitum ta dei. Kelang lo rinti le. Lang non lo, arnam arje lo. To, hai. Hai dei. Lasi non netum lang lapen choi chok lang dei ho don atum. 1 hour later. Non abang neli lapen ta chechok tang-etlo. A few moments later. Non abang ke netum langhe keng ta chingroi dam-etlo, pen choi ta chechok tang-etlo, lasi non puthot hem nangle-etlo, lasi non abang ke netum keng-ok le pai chethon pon thupo. 1 hour later. Puthot chetong thulo don atum. Pamuher netum langroi ta dam-etlo lapen keng-ok chethon thailo jatlo. Ma kemat abang ke pang-e re re mong charli phak polo piat. Lasi non isi surprise abang ke jo. Nejarpo atum ningkan nerkep serkep kep dolo chetong. Nang non chethan ma? Keldius Teron. Keldius Teron. Anke hala lo jo, hala ta nejarpo lo. Mesen dei? Mesen ekdom pakka. La nangmen ke? Non ajarpo kimi? Niko Chinthong lo. Niko Chinthong dei. Anke nang beli abang eh? Oke, Chriswell Hanse lo. Chriswell. Chriswell ma? Chriswell. Chriswell Hanse. So, don atum neli ning arongpiklo, patumi kevang ke tovar kahinok kahinok kevang, ning kesiksak, ning kesiksak. Mo nangmen non dang nangle rok por ke. Jo. Jarpu dopik, jarpu dopik, mane latum ta heloving, heloving charli damlo mati di tame dak pini kam do arnam akam netum lobang pastorate pen. Dak Laskap amondoli an nangchetonglo lasi netum ning samparpiklo. Lasi non netum lapu nasi jo emi, pusi jo emi. Lasi aphrang ko pipi tong done chinine. So guys, watch the video till the end. Don atum kalangno si ador keso de. Don atum kalangno si ador keso de. Finally guys, non abang ladak solar thepik ne battery nang charge lo, lasi ahem arlo le lu ne. Ne jarpu ma arlo lu detlo, lasi ne ta arlo ludun po dei, don atum jo. Battery okay ma, charge long thai dui ma. Oh, do. Lasi neli mo next time la battery pleng detlo chetong thana.